Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dina keka king kasakitan na ning kekang anak. Uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan ampong kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios, tinggap mu ing keyang kaburian, agyang e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampong kapagsubukan, paminsan-minsan maibugna keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patna ing lugud ning Dios kekami, king pakibatan no ngan ding panalangin mi, king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ing krus, antimo ing dibinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus, king ninuman darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, ning isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabustan ing kalingwan mi ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa. Saupan mu kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena. Pagamu-amu mi keka kekeng Indu, isaupan mu kami sanang magdalang kapasngawan karing masakit ampong maghingalu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Pamutalan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kaming manginlag king kasalanan a mikawani kekami king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami. Kimit mung kapanaligan keka, bibili mi ing sarili mi, lalam ning mantu mung mapanwalu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Ita mangan pu. Indu ning alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya king malusuk mung lugud, Indu. Mananu na sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa. Ban kanita manatili lang tapat king metung at metung kapilan man. At mikalugud la, antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari, luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la't igalang ampong pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kienakan ngeni. Dinan mu keng masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake, kanita maging santungan nining kapayapan ing kekaming pibale-bale, antimo ing sarili yung pibale-bale karing Nazaret. Ika ing kekaming uliran, saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita ing katuliran ampong kapayapan, masayang magari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Amen. Kaidunan king Indu ning alang anggang saup, Santa Maria, Santang Birhen king nagling alang bakas kasalanan, kekeng Indu ning alang anggang saup, ikaming makasalanan mamasa kami keka, ban mikapnan kami king Espiritu Santo, at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus, antimo ika. Ban maging mamu kami't mapakumbaba lub, antimo ing kekang Anak, i Jesus. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios, kabang kaba pauli ning kasalanan a e mi sinisian. Ban parati ming pagdalapan ing pakalulu na't kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami, karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Ban aldo-aldo lalu manalangin kami king mipnung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Ban atalus mi ing ulaga ning pamanyamba king Dios abe-abe king Eukaristia. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampo karing para ming tau kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Ban magkabilit kaming maging tune Kristiano kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamag-obra kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi king mipnung sipagan at kalausan a lub. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Ban akilala mi ing dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan ning atin namang mapiperwisyu karing aliwa. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king kasaplalan na ning komunidad. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Ban ing Banal a Espiritu tairan at pasiknangan ing Santo Papa Francisco, ding obispos ampo ding pari. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Ban adala mi ya ing belwan at lugud kang Kristo karetang e pa makibalu keya. Ban king nanumang atatuklas at apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios iyang makipaya kekami ampo king sabla. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atyu banua. Ban kanita mate kaming atyu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo ampo karing para ming tau. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginu sinubling mebie. Ban ding kapatad ming meangu na bie, agad na lang binakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Ngeni tahimik tamung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Itamu ngan pu. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan, ipanalangin mi ing kabilugan a balayan ning Dios. Mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binie me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang makasaup kami keya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Lukluk tamu pu. Kambe da pu ding kekatamung pasariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala naman pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Jose Pepe Ison, Mayor Dencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Chris and Rona Gomez and family, Sally Francisco Seller and family, Ferdinand and Berna Lising and family, Belina Katikbak and family, Medi Cortez and family, Lourdes Castillo and family. Kapasalamatan na naman king aldo nang kebaitan, Eileen Punsalan. Special intention, Ditz and Lita David and family, Engineer Jesus Punsalan, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Mayor Teddy Tumang, Gemma Lumba. Para king malalagwang kapaldanan da ri Brother Pat Ahos, Feli Ortega, Antonio Valencia, Megan Centeno, Felipe Fajardo, Mark D. Kleiner Bayani, LB Ronquillo, Rosel Montemayor, Belia Trinidad, Michael Alfaro, Bianca Marie Santiago, Sidney Obenario, Florencia Mercado, Aida Ocampo, Jesusa Henson Guzman. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Alfredo Senior, Father Aristotel, Bernardito, Angelita, Inocencia, Barbara Angel, Gervasio, Rodigario, Eleuteria, Carlos, Rodel, David, Emily, Simplicio, George, Ernesto, at ding baldang kaladua king purgatorio. Mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Mayap a abak pu kekongan. Kapatad, sian tala ring kekatang kasalanan, ba tang mangaintulid magmasusi kareting banal a misteryo. Ginung Jesus, dinatang ka ban tipunan ding sablang bansa king kapayapan ning kayarian ning Dios. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Daratang ka king amanu at karing sakramentu, ban pasiknangan mu kami king kabanalan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Datang ka king ligaya kambe ning kaligtasan para king kekang balayan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, king makapagmulala mung kaburian, ing kekang Iglesia kailangan yang makapakirake king kasakitan nang Kristong kekang Anak. Ibie mu ing espiritu ning kapibabatan at lugud karetang mipasakitan pauli ning kasalpantayanan da keka, ban maging matatag at tapat lang talapatutu king daralan mung kaligtasan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king mumuna nang librung Samuel. Susuyu ne man king Ginu ing anak a Samuel, lalam nang pamamahalang Eli. Malagad ya mung magsalita ing Ginu kanitang panaun a ita. Malagad mu ing mikakamalik mata. Minsan aldo, makakera ya i Eli ketang lugal na king bale ning Ginu, nung nu ya matudtud. Mapula ne mata, at halus e ne manakit. E ya pa mitda kanita ing sulu king bale ning Ginu, at matudtud ya naman i Samuel king bale ning Ginu, ketang lugal nung nu atyu ing kaban ning Dios. Kanita nganang minaus ning Ginu kang Samuel, "Samuel, Samuel." "Nanu pu ita?" nganang mekibat. At saka ya milaing minta kang Eli, ngana, "Ausan yu ku pu, nanu pung buri yu?" Pekibat nang Eli, "E ra ka inaus, sulung matudtud na kang pasibayu." Meko ya at migbalik king pagkeran na. Nganang pasibayung minaus ning Ginu, "Samuel." Mibangun ya i Samuel at minta ya kang Eli, at ngana, "Ausan yu ku pu, nanu pung buri yu?" Dapot pekibat nang Eli, "E ra ka inaus, anak ku, sulung matudtud na kang pasibayu." E ne pa kanita kakilalang Samuel ing Ginu, uling e ne pa akasabi ing Ginu. King katlung ulit, inaus na ne na naman ning Ginu i Samuel. Mibangun ya iti at minta ya kang Eli, ngana, "Ausan yu ku pu, nanu pung buri yu?" Kanita na aintindian Eli king ing Ginu yang ing minaus king anak. Inya nganang Eli kang Samuel, "Sulung matudtud na ka, at nung ausan na ka, oyni ing pakibat mu, 'Magsalita kayu, Ginu, at makiramdam ya ing alipan yu.'" Meko ya i Samuel at saka ne metudtud. Dinatang ya ing Ginu at lepitan ne i Samuel. Inaus ne kalupa ning gewa na, "Samuel, Samuel." "Magsalita kayu, Ginu, at makiramdam ya ing alipan yu," nganang mekibat Samuel. Meragul ya i Samuel, antabayanan ne ning Ginu, at mipatutuan ing sablang sasabian na, at balu na ning mabilug a Israel, manibat karin Dan angga Beerseba, king propeta ne ning Ginu i Samuel. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Oyni atyu ku arapan mu, Ginu, ban tuparan ing kaburian mu. Oyni atyu ku arapan mu, O Ginu, ban tuparan ing kaburian mu. Menaya kung mitmung kapibabatan king Ginu, linusan na ku at pekiramdaman ning aklis ku. Maligaya ing taung manalig king Ginu, itang e makikiabe karing taung palalu at e lalapit karing dios a e tutu. Oyni atyu ku arapan mu, O Ginu, ban tuparan ing kaburian mu. E ain sakripisyu o daun ing ikekang pagnasan, nune balugbug a keka biasa makiramdam, e animal a sisilaban king altar ing kekang aduan, o ain a kapamayaran king kasalanan, inya keka ngakung mengamanu, oyni atyu ku arapan mu, Ginu. Oyni atyu ku arapan mu, O Ginu, ban tuparan ing kaburian mu. Didikil kaku makasulat king libru mu, matula kung tuparan, o Dios ko, ing kekang kaburian. King kakung pusu batas mu ilang makasimpan. Oini atyu ku arapan mu, O Ginu, ban tuparan ing kaburian mu. King maragul a katipunan ning balen mu, ing mayap a balita ning pamagligtas mu pisyag ku. Ginu, balu mu king e tutuknang magsalita karing kekang depatan. Oini atyu ku arapan mu, O Ginu, ban tuparan ing kaburian mu. I Kristo Jesus a kekatang Talapagligtas, leko na ing upaya ning kamatayan, at pepakilala ne ing bie alang angga king kapamilatan ning mayap a balita. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Kalako ra king sinagoga, tinaglus la ri Jesus king bale ri Simon at Andres, kayabe ri Santiago at Juan. Makarate ya kanita ing babaing katuangan nang Simon, uli ning matas ya lagnat, at sinabi reng agad kang Jesus. Lepitan neng Jesus, telanan ne gamat, at saupan neng tinalakad. Kanita mu rin likuan ne ning lagnat ing matuang babai, at migsilbi ya karela. Inyang sisilim na, limbug ne ing aldo, ding tau dela ro kang Jesus ding sablang masakit, at ding alipanan ding demonyu. Mitipun la ring sablang memalen king tulid na ning pasbul ning bale. Pepakayap na la ring dakal a taung masakit a makimiyayaliwang kapanamdaman. Penabi na la naman ding dakal a demonyu a e na pepaburen migsalita. Uling ila, balu ra nung ninu i Jesus. Ganing aldo pa, mibangun ne i Jesus, minta ya king lugal a tahimik, dual ning balen at karin ya menalangin. Penintunan de ri Simon ampon ding kayabe na. Inyang ikit de, sinabi ra, "Panintunan da ko ring sabla." Dapot nganang Jesus karela, "Kailangan tang munta karing makalapit a balen, ba kung makapanaral mu naman karin. Iti ing sangkan nung bakit meko ku Capernaum." Inya linibut ya king mabilug a Galilea, manaral ya karing karelang sinagoga, at panabi no ring demonyu. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Anyang minsan, apipagkwentuan mi rening kanakung EMDC, na nung pwede managkat la pang aliwang maging kayabe mi king mismung obra king Santa Iglesia. Uling siguru ikit yu naman pu anyang simbang bengi ne, nung makananu la karakal ring taung sisimba, at nung makananu memagwal la king karelang lungga rening e halus sisimba. Kaya pin ngakung sasabi, maragul a problema nung ditak tamu mu, inya nung mas masanting, magpakarakal tamu. At kaybat ating metung karening kakilalang EMDC Atin kung binanggit a lagyu. Pwede ye mung pakikutnangan ini, ngaku, uling balu ku magsilbi ya at pwede ya, uling agpang naman king pangabalu kung personal kaya, saktu ya at angkup ya king kayang mismung obra. So, siguru, pintalan de, kitnangan de, or actually yata, anyang megmisa ku, aku na mu rin mismung linapit. O, Brads, Brads, ngaku, keni atin kung buring sabian keka, ngaku, mag-EMDC ka ne, ngaku. Siguru, migunam-gunam itang mismung tau, anyang kasabi ke, kabalik ku anyang tutuking Domingo, pintalan ke ning kayang mismung asawa, kitnangan ke. O nang sabi na, ngaku, tinangu ne ba kening mismung panagkat ku kaya, ngaku. Among ngana, sinabi ku kaya, potang inagkat na ka ngamung tangu ka mu. At kaybat bahala ne kanta ing Apung Ginu. Potang inaus na ka ngamung tangu ka mu, at kaybat bahala ne kanta ing Apung Ginu. Balu yu pu ketang istorya nga ita, keni ke akakit itang mismung mumunang pamamasa tamu kang Samuel, andiyan king kekatamung ebanghelyo ngeni. When God calls you, He is calling you for a purpose. Potang ausan na ka ning Apung Ginu, atin yang kailangan keka. At potang atin yang inaus keka, anggat e mu tuparan ita, e na ka patugutan ning Dios. E na ka patugutan king kekang mismung konsensya, e na ka patugutan king kekang mismung pilubluban, anggang e me pakibatan ing mismung kaburian na ning Apung Ginu. Uling anggat e me pekibatan, you would not also find your purpose in life. E ka naman mipasno, e ka naman mipaindatun, at e ka naman milako tinik king kekang mismung pilubluban, anggat e me pekibatan ing kaburian na ning Dios. Uling king tutu, when somebody calls you, it might be God who is calling you. And if God calls you, let Him do His job. Opu, balu ku pu minsan, reng aliwa kekatamu nya mikakunu lang tuki king Apung Ginu, uling isipan da, makananu ini, makananu ita. Because in truth, it is very much overwhelming. Siguru pu reng aliwa kekayu, e ku balu nung aranasan da reng magsilbi keti king pisamban na makanta ing mumunang pakiramdam. Uling makanta naman pu talaga. When you are confronted by the reality, ampo pang inarapan na ka ning Apung Ginu, you would really be overwhelmed. Andiyan naman pung anyang magumpisa kung magpari o bayu ku maorden a pari, it is very much overwhelming. Makakatakut, maibug kang mangapaurung, maibug kang e na kabisa. Because thinking of what will happen in the future, thinking of what will possibly happen, e balu nung nanung posibleng malyari. Pero tutu itang sinabi nitang babai, potang inaus na ka, tangu ka mu. At potang tinangu ka, paburen me ing Apung Ginu, gawa ne ing obra na. Uling potang ing Apung Ginu, gewa ne ing obra na, alang masakit, alang imposible. Ing e gana-gana alang pasan mu, ing e gana-gana apapalyarian ngan, ing e gana-gana apilabas na ngan ning Dios. Kaluguran kung kapatad, posible reng aliwa pu kekayu, maluat na nung ausan ning Apung Ginu. Ausan bang kanita maging mayap a pengari, ausan bang kanita maging mayap a tata, ausan bang kanita magsilbi mu rin keng kilub na ning pisamban. But you cannot just say yes. Bakit? Uling marakal ko agam-agam king kekong pilubluban. Kaluguran kung kapatad, tuknangan yu reng agam-agam a ren. Pakiramdaman ye ing mamaus kekayu. Pakiramdaman ye ing mamaus kekayu. Uling ing Dios yang mamaus kekayu, tandanan yu, idala na king kaganapan at gawa nang mayap ing sabla-sabla. Idala na king kaganapan, gawa na ngang masalese at mayan para keka ing sabla-sabla. Kalupa nang Samuel, lawen yu. Nang sinabi na ketang tatauli na ning mismung mumunang pamasa, balamu kalupa na ning keng Ginu tang Jesucristo, dinagul ya king kabiasnan, dinagul ya king sikanan, dinagul ya king pamikakatawan, anyang tinggap ne ing mismung aus na ning Dios kaya. Is it an easy job? I don't think so. Marakal ya naman dela nang kasakitan, posible, i Samuel, king pamanaral na king mayap a balita ning Apung Ginu. Pero nanu ita, e ya mengapaburen. E ne peburen ning Dios. Uling ninuman ing pinili na ning Dios, at ninuman ing inaus na ning Dios, at nung inaus na ka ning Dios, e na ka paburen king nanumang bage-bage. E pu wari tutu ita? O nu na ring magsilbi keni, e pu wari tutu ita? E pu tutu ita? Ikayung magsilbi keng kilub na ning pisamban, e wari tutu ita? Tutu ita. That's one fact that you cannot deny in human experience. Istung pinili na ka ning Apung Ginu, inaus na ka ning Dios, dininan na kang misyun, dininan na ing purpose ing kekang mismung pamibie-bie, agyang nanung malyari, e na ka isuku. Agyang nanung malyari, e na ka tabili. Agyang nanung malyari, e na ka lakwan. Uling ing Dios isadsad na ka at manyadsad ya angga king mismung kapupusan. At king palage ku, ining panibatan ning sikanan na ning Ginu tang Jesucristo king kekatang ebanghelyo. His ministry is very much overwhelming. Lawen yu namu pu, pamilya, manulu, maglakong demonyu, e gana-ganang tau mumunta kaya. It is exhausting. Makasawa, makalako enerhiya, maka-drain. But because he has a purpose, and God is with him, nanung akit ta kaya? E ya megisan, e ya menapnap, uling ing Dios makayantabe ya kaya. Kaya kekayu pung ausan ning Apung Ginu, tangu na kayu. E na kayu magpakeme-keme pa. Tangwanan yu ne ing Dios. Uling anggat e ye tangwanan, ngana pin Mike Enriquez, hindi kita tatantanan. E na ka tantanan ning Apung Ginu, anggat e me tatangwanan king keyang aus. Talakad ta pu. Kareng balang kayadwanan ning pakibat tamu, Ginu, itabi mo ring marok a espiritu at uluan mu ing sakit mi. Ginu, itabi mo ring marok a espiritu at uluan mu ing sakit mi. Para karing pamuntuk ning Santa Iglesia, kapilan man sana, e ra pakilibe ing karelang katungkulan mingat karing penabilin ning Dios karela, king kapurian a ibat karing tau, o king makayatung upaya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itabi mo ring marok a espiritu at uluan mu ing sakit mi. Para karing pamuntuk ning kekatang bansa, mika inspirasyun la sanang magobra para king kakayap ding karelang sasakupan, at kapilan man e la magobra pauli na mu ning ambisyun pampulitika, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itabi mo ring marok a espiritu at uluan mu ing sakit mi. Para karing daralan kasakitan, agad no sanang saupan manakit kasngawan ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itabi mo ring marok a espiritu at uluan mu ing sakit mi. Para kekatang makatipun keti, mabiasa ta sanang magtagumpe babo ring sablang tuksu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itabi mo ring marok a espiritu at uluan mu ing sakit mi. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, gawan mu king parating matingid king kekang pangayatsu, lalung-lalu na karing oras na ning tuksu. Manalangin king taimtim ban mirakayanan king kekang sikanan at grasya. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kanaku at reng kekayung daun, maging katanggap-tanggap la arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu sana reting panalangin at ain a kekaming daraun. Ding daralan kasakitan pauli ning tapat dang kasuyuan keka, tumula la sana king pamakisanmetung da king karelang Kristo, a kekang Anak, at atalastas da king ding karelang lagyu makasulat la karin banua, kayabe ring mepili. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Lelangan ming meto yatu a kekang babayu at parangalan, kapamilatan ning kaluguran mung Anak. Inya karampatan ming purian da ka at pasalamatan, ding balayan a kekang binukud at ding banal a parating kekang kayantabe. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit ming kekang ligaya, lain makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, kabang ami ngang sasabi. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesu Kristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing keyang disipulos at ngana: Kuanan ye iti kongan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana: Kuanan ye iti kongan at minum ko kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sabla, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang miyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Mariang Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose keyang esposo, ring apostol at ding sablang banal, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Ngeni king mitmung kapanaligan at lugud, maus ta king Ibpa karing amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ibpa mi. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kasalanan mi, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabie ampon magari mangga man king alang angga. Amen. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta ngening pamisan metung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan, kapayapan, kapayapan. Kordero ning Dios. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo i Kristo, ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la reng mayaus at makibat king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot agkas mu ing amanu at kumayap na ku. Salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at lina. Salamat king pamamal mu't pamaninga. Salamat pu, salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at lina. Salamat king pamamal mu't pamaninga. Salamat pu, salamat pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kapamilatan ning upaya ning sakramentu, pasikanan me king katutuan ning kekang balayan. Saupan mu la ring kekang tapat a tawan a lulupigan da't magdusa, ban pusanan ing karelang krus, kagum nang Kristong kekang Anak, at busan ing karelang kasakitan, matula la sanang mayaus Kristiano. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tamu king lugud nang Kristo.